On raconte qu'elle est partout dans le silence. Son nom chuchote à travers les plus hautes montagnes du nord, celles qui touchent le ciel. Les neiges, douces comme un drap de lin glacé, gardent le secret de chacun de ses pas. Et le vent, ce vieux conteur, porte son murmure. Skadi, la dame des neiges anciennes, chemine dans les solitudes depuis le tout premier hiver du monde. Elle n'est pas née des dieux, mais des géants. Son père était Jazi, qui avait la charge des tempêtes et des froids extrêmes. Un jour, Jazi fit un geste impardonnable. Il vola la déesse Idun, qui gardait les pommes d'or de la jeunesse. Alors, les dieux se sont levés. Ils ont traqué le géant, ils l'ont vaincu. Et pour que sa mémoire soit complète, ils ont brûlé son ombre, la projetant très haut dans le ciel. Quand la nouvelle arriva jusqu'à Skadi, elle n'eut besoin de l'aide de personne. Elle ne pleura pas. Elle fit mieux que cela. Elle mit son armure, l'éclat de l'argent et du fer, et elle prit son grand arc. Sans un mot, elle s'élança vers Asgard, le foyer des dieux. Elle se tint devant eux, fière et glacée. Sa demande de réparation n'était pas un cri, mais une promesse de combat. Les dieux ont compris que l'on ne peut pas simplement ignorer le deuil d'une telle fille. Ils firent deux choses pour l'apaiser. D'abord, ils prirent les yeux de Jazi et les lancèrent dans la nuit. Aujourd'hui encore, ces deux étoiles brillantes veillent sur nous. C'est l'offrande de la mémoire. Ensuite, ils lui proposèrent un mariage, une alliance pour lier le sang. Elle accepta la condition, choisir son époux en ne regardant que leurs pieds. Elle vit des pieds d'une beauté parfaite, des pieds que l'on dirait faits pour courir l'herbe au printemps, et se dit « Ah, ce sont ceux de Baldr, le plus lumineux !» Mais lorsque le voile fut levé, elle découvrit Njord, le maître de la mer, dont les pieds étaient polis et doux à force d'avoir marché sur le sable et le rivage. Le destin s'était joué d'elle, et elle avait dit oui. Skadi dut suivre Njord vers sa maison, là où le bruit de la mer ne s'arrête jamais. Chaque nuit, c'était le fracas incessant des vagues et les plaintes des oiseaux de mer. Elle ne trouvait aucun repos. Et son cœur soupirait après le silence. Alors, par amour, Njord essaya de la suivre un temps dans ces montagnes. Mais là-haut, c'étaient les loups qui hurlaient et le vent qui cognait la pierre. Les deux n'étaient pas faits pour vivre ensemble. Ils se sont donc quittés avec respect, comme deux amis qui ont tout essayé. Elle est rentrée chez elle au royaume des hauteurs. La neige l'a enveloppée comme une vieille amie. Ses skis font des silences dans la glace et son arc ne ment jamais. La chasse est son unique art, la solitude sa plus grande richesse. Les sommets, froids et dignes, sont devenus son domaine. Et c'est là, au coin du feu, que les sagas nous disent qu'elle veille. Skadi protège et guide ceux qui n'ont pas peur de sortir des chemins. Elle prend sous son aile les âmes qui cherchent leur force dans l'effort. La montagne répond à son âme, la glace lui obéit. Skadi est la compagne fidèle de la nuit polaire. Elle porte une beauté rude et une justice simple. Elle incarne la vérité des cimes et honore chaque promesse. Elle marche droit, le corps solide, le regard clair, le pas assuré. Quand elle passe, c'est l'hiver qui s'installe, apportant une vérité sans phare. Écoutez le vent souffler son nom sur les toits. Skadi, la dame des solitudes, celle qui chasse sous l'étoile, la fille du givre au cœur de reine.